Tsiku la lero pa 18 Septemba mchaka cha 2024 anthu anali odabwa ndi kusowa kwa peji ya Bakili Muluzi TV. Chimene chachitisa chenicheni kuti peji ichitidwe deactivate kapena isiyidwe private sichikudziwika mpaka napano. Mwini wake wa amene amachita run Bakili Muluzi TV anangolemba mawu akuti wadzuka mwachimfine koma akhala bwino. Anthu ambiri anangochita komenti ngati mwa masiku onse, koma pakupita kwa maminisi ochepa peji inasowa ndipo sikupezeka. Anthu akhala akuyesera kuti mwina aichite search koma sizikutheka. Bakili Muluzi TV ndi YouTube channel chaku Malawi chimene chimachitidwa run ndi munthu wa ku South Africa amene manager wake amakhala mdziko la United Arab Emirates kapena kuti Dubai, ndipo inalinso ndi admin wa ku Malawi, koma anthu onsewa samadziwika kwenikweni kuti ndi ndani, amawatuma ndi ndani, cholinga chawo ndi chani, ndipo amapindulanji akanyoza anthu. Peji imatchuka bwino kwambiri ndi kuvumbulusa zinsinsi zobisika zakatangale mboma, komanso imagwira ntchito yoziwisa amalawi zinthu zimene samaziziwa, zinthu zimene zikuchitika mkati mwa boma la MCP komanso boma la Chakwera. Peji inakhala yotchuka kwambiri mu nthawi imene ndege imene inakwera wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi mu nthawi imeneyo olemekezeka a Saulos Chilima inagwa. Ndege channel ichi chinali chikulengeza satane wa zinthu zobisika. Chinanso mwa icho zinalengeza za kusankhidwa kwa Michael Usi, kusankhidwako kusanachitike. Inali ikuonesa kusalabadira kwa boma pa zinthu zosiyanasiyana. Iwowa ankalankhula molimba mtima ndithu kuti asilikali a Israeli analowa mdziko la Malawi. Anali akususana ndi boma kwambiri komanso kuliuza dziko kuti Malawi mwalowa zigawenga zoopsa za ku Rwanda motumidwa ndi Paul Kagame. Anthu ambiri ankangozitenga izi ngati nkhambakamwa, ena ankakhulupirira. Mkuluyu anali opanda mantha, ankalimbana ndi anthu direct, ena mwa iwo anthu ngati Richard Chimwendo Banda, anthu osiyanasiyana, anthu ngati Zikhale Ng'oma, even president amene ankamutchula mopanda mantha kuti ndi wakuba wakatangale komanso zinthu zina zambiri. Motive ya mkuluyi inali yovuta kwambiri kuidziwa. Boma lakhala likuyesera ndithu kuti linsake lingwire mkuluyu. Anakhala akulimbana ndi Zikhale Ng'oma kwa nthawi yayitali, polankhula kuti Zikhale Ng'oma ndi nduna imene simaziwa za tekinoloji. Choncho kunali kosayenera kuti mkulu ameneyi akhale osaziwa tekinoloji komanso akhale oona zachitetezo cha mdziko. Anakhala akulimbana kwa nthawi yayitali. Koma mu siku la lero pamene ndikupanga videoyi, Bakili Muluzi TV Facebook page yasowa, YouTube channel yake yakapezekabe. Ndi popeza kuti mkuluyo masiku ano akumatulusa mavideo mwa pompo mwa almost every day, tiyeni tingomufunira zabwino kuti mwina mwake chilipo china chake chachitika ku Facebook page yake yokha koma umoyo wake uli bwino. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndikhala ndikukupasirani zambiri zokhuzana ndi Bakili Muluzi TV. Kuti mukhale mukuyisatira bwino nkhani yonse, chitani subscribe kuti nkhani isakuphonyeni. Sharp.